ʻOia mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 28 nō te ʻāvaʻe nō ʻātopa i roto i tā tātou veʻa, terā mai te mau pōpara. I te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua vauvau te faʻatereraʻa fenua i te ana tāpura ʻāveiʻaraʻa nō te matahiti 2026 i te reo ra o te pae pātoʻi, ʻaita hōʻē rāveʻa i roto i te tāpura faufaʻa, e haere mai, e haʻamāmā i te auta o te nūnaʻa, i mua iho ā rā i te parau nō te moni hoʻo o te oraraʻa. Tama nō Papeʻete, te iʻoa ia nō te tāpura arataʻihia e René Temeharo, nō te māʻitiraʻa tāvana, e horo atoʻa ʻoia i te ʻoire nō Papeʻete, toruhia ʻoia e te tahi mau tino mātauhia mai iā Paul Maiʻotuʻi, Heremoana Maʻamaʻa-atu-ai-Hautapu, ʻia riro Papeʻete ei ʻoire hau, tiʻaturi tōna feiā ʻāpī, mā te ʻore atoʻa e haʻamoʻe i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa e te ʻohipa. René Temeharo, tā tātou ia manihini, fāriʻi mai i roto i teie veʻa. Pau atoʻa tātou i Huahine, inaha i teie mahana, tē iritiraʻahia te ʻōroʻa ʻāvariraʻa nō te hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa 2025, ʻua porote te mau pupu hoe, rahi atoʻa te mau taʻata ʻo tē tāpapa atu i teie ʻōroʻa. Terā hoʻi mā nō te iritiraʻa i teie veʻa nā tātou, faʻahiti mai tātou nā mua roa i te parau nō te oraraʻa poritita, inaha i teie poʻipoʻi, ʻua ruru te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, niuhia i niʻa i te parau nō te māʻitiraʻa i te tāpura faufaʻa 2026 a Pōrīnetia, hau aʻe rā, tītauhia te manaʻo o te mau mero i niʻa i te mau rēni rarahi, nō te tururaʻa i teie mau rēni rarahi, mai te parau ānei nō te ea, te arutai mareva, e tae noa atu hoʻi te parau nō te heiva nui, 2027 e tupu i ō tātou nei. Muri mai, ʻua pūhara te faʻatereraʻa fenua i tāna tāpura ʻāveiʻaraʻa, e te reira nō teie matahiti i muri nei, i te reo ra o te pae pātoʻi, ʻaita te moni hoʻo o te oraraʻa nō te haʻamāmā i te utuʻa o te nūnaʻa i roto i teie tāpura ʻāveiʻaraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai, Jeanne Tinorua e tae noa atu iā Sam Teinaʻore. La gratuité des cantines scolaires dans les collèges et lycées. Te tāreta nō te tāmaʻa maitaʻi, te māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa e mea tāmoni ʻore nō te taʻatoʻaraʻa, te tute 1% nō te mau tauihaʻa e haʻaponohia i roto i te mau motu, ʻaore rā, te mau māʻa tāpaʻo PPN nō te mau ʻutuāfare nāvaʻi ʻore, teie te mau ʻōpuaraʻa o tā te faʻatereraʻa hau fenua i faʻaineine mai nō te matahiti i muri nei, ʻaita atu e rāveʻa, maoti rā te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare tae noa atu i te mau taiete. Tē vai ra te mau arataʻiraʻa pāpū, faʻaʻite ana vau terā TVA 1% e tuʻuhia i roto i te mau motu ātea. E ʻohipa maitaʻi roa te reira, tē vai atoʻa ra i te mau tauiraʻa i vai nei i roto i te mea te faʻanahoraʻa o te PPN, e tauturuhia te feiā veve, nō roto mai te mea te pū DSFE. E ʻua roaʻa atu ai te tahi mau ʻohipa, tē riro ai tauturu i tā tātou mau mea huiraʻatira. I roto i te mau pupu nō te pae iti, ʻua haʻapāpū mai ʻo Teave Chaumette i tōna manaʻo peʻapeʻa, i mua i te maraʻaraʻa o te mau tute e te teimaha o te moni hoʻo o te oraraʻa. Nō te peretiteni Édouard Fritch, ʻaita te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua e tūʻati ra i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa. Tē parau nei tātou ʻia tiʻamā tātou, ʻia faʻatāmaʻa tātou i tō tātou nūnaʻa tātou iho. Nā tātou e tanu, e hoʻo i roto i tō tātou fenua, e hoʻo ʻia tāmaʻa te huiraʻatira. E aha te mea i ʻitehia ra, tē rahi noa atu ra te māʻa e poroʻihia e tātou i rāpae. ʻIa haere ʻoe e hoʻo mai i te tōmāti nō rāpae mai, tei niʻa i te faito, 700, 650, ʻua haere ʻoe e hoʻo. E hiʻo ʻoe tā tātou, ʻua tauatini. E aha te ʻohipa e tupu? E pē tā tātou mau tōmāti, e hoʻo tātou terā tōmāti nō ʻō mai. ʻAita e tano, ʻaita e tano terā huru raveraʻa, e tē parau nei au mai te peu hinaʻaro tātou i te tiʻamāraʻa, ʻia aiʻo. E rave ʻāmui tātou i teie tāpura ʻohipa. Mai te peu ʻaita e ʻāmahamaha noa tātou, tītō noa tātou. Mai te peu te parau tā tātou e parau nō tā tātou huaʻai, e vaiiho tātou i tō tātou mau peʻapeʻa riʻi. E feruri ʻāmui rā i te parau o te fenua māʻohi nui. I au te faʻatere hau nō te tereraʻa faufaʻa 70 miria farāne, te faufaʻa e vai ra nō te mau ʻōpuaraʻa rarahi, ʻāreʻa i roto i te ʻāfata a te hau fenua, hau i te 30 miria tei faʻahereherehia. I mahana tei niʻa mātou i te faito 35 miria, tā mātou i tāpeʻa mai te peu tē noaʻa faʻahou mai te tauturu nō roto mai te fenua Farāni, nei tātou i tauturu tō mātou huiraʻatira. Faʻaea noa tātou i roto i te oraraʻa poritita, mai tā tātou pāʻatoʻa i te tupu te māʻitiraʻa i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i teie matahiti i muri nei, te auraʻa ʻua haʻamata atoʻa ia te mau tiʻa i te haʻamau i tā rātou tāpura, mai iā René Temeharo, e horo atoʻa ʻoia i roto i te ʻoire nō Papeʻete. Tama nō Papeʻete te iʻoa ia nō tāna tāpura, turuhia e te tahi mau tino mātauhia mai iā Paul Maiʻotuʻi, mono tāvana mātāmua nō Papeʻete, ʻaore rā, ʻo Heremoana Maʻamaʻa-atu-ai-Hautapu, faʻatere hau tahito i roto i te faʻatereraʻa Édouard Fritch, turu atoʻahia rā teie tāpura e te mau taʻata nō roto mai te oraraʻa tīvira, tē vai atoʻa ra te feiā ʻāpī, te fā a teie tāpura tama nō Papeʻete, ʻia riro Papeʻete ei ʻoire hau, fāriuhia i niʻa i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa e te ʻohipa, hinaʻaro atoʻa ʻo René Temeharo, ʻia vai fātata noa te mau tiʻa māʻitihia i te huiraʻatira e pārahi ra, i roto i te mau aroā atoʻa nō Papeʻete. René, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na Juliano, tae noa atu te huiraʻatira e faʻaroʻo mai nei tāua i teie pō. Mai tā ʻoe i faʻaroʻo aʻe nei, e horo atoʻa ra ʻoe i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nō teie māʻitiraʻa tāvana, tā uiraʻa mātāmua roa René, nō te aha teie faʻaotiraʻa, inaha rave rahi matahiti ʻoe, te ʻohiparaʻa mai iho ia Michel Bouillard. E faʻaturaraʻa rahi tōʻu i tō tātou nei tāvana ʻoire, mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai, ʻa rave rahi matahiti tōʻu paʻepaʻe maitaʻiraʻa iāna, te oraraʻa tāvana, te oraraʻa député. E mai te mea rā e faʻaea tō tātou nei tāvana ʻoire i roto i teie nei faʻaʻāpīraʻa i te matahiti 2026. E ʻua putuputu mātou, ʻua feruri ʻāmui, ʻua tere mātou i roto i te mau aroā atoʻa, nō te fafaraʻa e aha mau te manaʻo i vai nei i roto i te huiraʻatira nō Papeʻete, mai reira mātou te faʻaotiraʻa e horo atoʻa mātou, nō terā mau fifi tā tātou i ʻite ra i roto i tō tātou nei ʻoire. René, e riro ra e piti tiʻa nō te autonomie e horo i Papeʻete, ʻaita te reira e haʻafifi ra i te manaʻo o te huiraʻatira? Manaʻo nā vau te mea e tītauhia ra te huiraʻatira, ʻia pāhonohia te māmā o teie nei huiraʻatira, te fifi nei i roto i te oraraʻa o tō tātou nei tiʻaraʻa ʻoire nā mua roa, e te hiaʻai e vai nei i roto i tō tātou nei nūnaʻa, parau hoʻi ia nō te pārururaʻa iāna i tiʻa, nō te mea, haere tāua i roto i tō tāua ʻoire pū i teie mahana, mea riʻariʻa mau, nehenehe parau, ʻaita te mau metua e haere noa mai terā i tā tātou mau tamariʻi, mā te ʻore e mataʻu i te mau fifi atoʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Tama nō Papeʻete te iʻoa ia nō tā ʻoe tāpura, tē ʻitehia ra te tahi mau taʻata mātauhia mai ia Paul Maiʻotuʻi, ʻo Heremoana Maamatua i Hautapu, ʻo vai anaʻe atu ā te mau tino i niʻa i te tāpura? Mea rahi atu ā, mai te peu tē ʻite mai ra tātou tō tātou mono tāvana mātāmua, tae noa atu tō tātou mono tāvana atoʻa, haʻapaʻo nei tā tātou nei tāpura faufaʻa ia Alice Tinuroa, e nehenehe parau e tē tuʻati nei te manaʻo, te tahi pae o tō mātou i roto i te faʻatereraʻa o te ʻoire i teie mahana. E tae noa atu te tahi mau tiʻa o terā, e terā pupu atoʻa. Te oraraʻa poritita nei, te oraraʻa o te mau tāʻatiraʻa, ʻo tei hōʻē maitaʻi tō mātou manaʻo, nō niʻa i terā hiʻoraʻa, e oraraʻa ʻutuāfare tā tātou e arataʻi nei i roto i teie nei māʻitiraʻa. E tītauhia tātou, e tuʻu tō tātou mau reva i raro, e hiʻo ʻāmui nāhea tātou i te araraʻa, i te parau nō tō tātou nei huiraʻatira i roto i tō tātou nei ʻoire pū. René, i roto i teie arataʻiraʻa tā ʻoe tāpura, tē hiti ra te parau nō te paturaʻa i te hōʻē ʻoire hau, mā te tiʻaturi i te feiā ʻāpī, te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa hoʻi i te ʻohipa, nō te aha tē vai ra te mau ʻohipa tei ʻore ā i tae i niʻa i tōna faito? Manaʻo nā vau, nō niʻa hoʻi ia te arataʻiraʻa o tei orahia mai ʻa pae matahiti teie nei, tō mātou ʻiteraʻa te ʻoreraʻa e haʻapaʻo maitaʻihia te tahi mau fifi e ʻitehia nei. ʻIa haere tāua i roto i tō tāua ʻoire, ʻia fafā tāua i te mau fare toa ānei rā, ʻaore rā te mau taʻata atoʻa e haʻa nei i roto i tō tātou nei ʻoire, e parau mai hoʻi rātou ia tātou ē, ʻaita, tē fifi nei tātou. Mea reporepo tō tātou ʻoire, ʻaita te mūtoʻi e ʻitehia ra, nō te mea, tē vai nei tō tātou te tahi pae o tō tātou nei huiraʻatira, e ʻōvere noa nei i roto i tō tātou nei mau aroā atoʻa. Nā te reira mau tāpaʻo i faʻahaʻamanaʻo mai ia tāua, mai te peu ʻaita tāua i tiʻa nō te faʻanahoraʻa i tōna parau, ʻia riro tō tāua ʻoire, e ʻoire faʻaturahia, e ʻoire e mātaʻitaʻiraʻa nā te mau rātere, e ʻoire mā, e fifi tāua i te reira taime. Nō reira mātou e manaʻo ē, tē vai nei tā mātou ʻōpuaraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou nei oraraʻa ʻutuāfare, ʻoia hoʻi te ʻoire nō Papeʻete. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi atoʻa ʻia vai fātata noa te mau tiʻa i māʻitihia i te huiraʻatira o te mau aroā iho ā rā nō Papeʻete, te auraʻa i teie mahana René, ʻaita teie ʻohipa e rave faʻahou ia ra. ʻUa ʻite ʻoe, e rave rahi matahiti au te hiʻo maitaʻiraʻa, te mau tiʻa mana atoʻa i roto i te faʻatereraʻa o tō tātou nei ʻoire. E ʻaita vau e hinaʻaro faʻahou te reira hiʻoraʻa, tē vai nei te tahi mau tiʻa, e tiʻa mai nei, parau mau, ʻaita e faʻaroʻohia tō rātou reo, ʻaita rātou e faʻaroʻo nei te mau manaʻo e vai nei i roto i tō tāua huiraʻatira. Ananahi, ʻua manaʻo mātou ē, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia māʻiti maitaʻi te mau tiʻa atoʻa, e haere mai e tāvini i tō tāua huiraʻatira. E parauhia te parau o te nūnaʻa, e faʻaroʻo-atoʻa-hia, nō reira mātou e parau ai, te mea e fifihia ra i roto i te mau tuhaʻa, ʻaita paʻi te mau tiʻa mana e fātata faʻahou ra i tō tāua huiraʻatira. Tā mātou ia ʻōpuaraʻa, ʻia faʻaroʻohia e tiʻa ai. René, faʻahiti atoʻa ra ʻoe i rāveʻa ra te parau o te mau mūtoʻi, ʻaita e ravaʻi ra nō te hiʻopoʻaraʻa nā atu i te aroā o Papeʻete, teie atoʻa paʻi mau taʻata ʻōvere, tē ʻūʻana noa atu ra i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e aha te faʻanahoraʻa nō rātou? ʻUa ʻite ʻoe, hau te 4000 taime, te mau mūtoʻi, faʻataʻaraʻa tō rātou taime nō teie nei mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou e parau nei mau SDF. Fātata, i niʻa i te mahana tātaʻitahi, 11 taime tō rātou faʻataʻaraʻa, tō rātou taime i roto i te mau mahana, nō te haʻapaʻoraʻa ia rātou. Tē toe nei te tahi pae. Te mau fifi tā tātou i ʻite nei, te mau motoraʻa tā tātou mau feiā ʻāpī, rau noa atu ā te mau fifi i roto i te mau tuhaʻa, e tē ʻitehia nei, ʻaita e ravaʻi maitaʻi ra te mau ʻōhiʻa. E ʻo tā mātou ia manaʻo ra, ʻia au te tāpura faufaʻa, e maraʻa tātou i faʻanaho, nō te mea e faufaʻa hoʻi e tiʻa ai, ʻia haʻapaʻarihia, ʻia faʻataʻahia te tahi mau puʻe faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te mau mūtoʻi nō ananahi, ʻia nahonaho te parau nō te ārairaʻa i te pārururaʻa i tō tāua nūnaʻa. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa haʻapoto noa mai i roto nei, te tahi fifi e ʻite atoʻahia ra i roto i te ʻoire nō Papeʻete, te ʻūʻanaraʻa ia te pereʻoʻo e pou mai ra i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nāhea e tātara te fifi? Manaʻo nā vau, e ʻohipa teie e tītauhia e roaʻa ʻāmui i piʻi iho i te hau fenua. Māuruuru maitaʻi i roto nei, ʻia au tā tāua, nāhea e parau nei, tā tāua miniti i hōroʻahia mai, ʻua tiʻa te miniti i hōroʻahia mai, nō tā tāua tauʻaraʻa parau. Māuruuru maitaʻi rā i roto nei te ʻāmuiraʻa mai. Terā te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi, Havaiki Nui Vaha. I teie poʻipoʻi tē ʻiritiraʻahia te ʻōroʻa ʻāvariraʻa nō te heiva nō te Havaiki Nui Vaha 2025, ʻua porote mai te mau pupu hoe atoʻa, e ʻite mai tātou i niʻa i teie mau hōhoʻa, terā pupu e tōna ʻū, ʻua tāpapa rahi atoʻa mai te huiraʻatira, ʻua ʻāmui atoʻa atu te peretiteni nō te hau fenua ʻo Moetai Brotherson i roto i teie ʻōroʻa, nā reira atoʻa hoʻi te tahi mau tāvana, tāpaʻo faʻaʻite, ʻua ineine te Havaiki Nui Vaha nō teie matahiti 2025, e tupu te taʻutaʻuraʻa nō te tuhaʻa mātāmua ananahi, hōroʻahia te fārereiraʻa i Huahine haere atu i Raʻiātea, nō te hōʻē ātearaʻa 44.5 kirometera. E i te mea hoʻi ʻua ineine te mau pupu i Huahine nō te rave i te rēni fārereiraʻa ananahi, ʻāreʻa i Raʻiātea, tē faʻaineine atoʻa ra ia te mau pupu vahine, taureʻa e mātuatua i tō rātou mau vaʻa, inaha i tupu atoʻa tā rātou hoeraʻa ananahi, hora 8 i te poʻipoʻi, 40 vaʻa o tei tāpaʻohia e vaʻu pupu nō te ara mai. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Jessica Doucet. E faʻaheporaʻa teie hou te mahana rahi nō te tātaʻuraʻa, e hiʻopoʻahia te mau vaʻa, te mau mauihaʻa pāruru o te mau pupu atoʻa, nō te faitoraʻa paʻa tītauhia e 120 kiro hou ʻa tuʻu atu ai te tāpau, ʻia nāʻahia nā 130 kiro e faʻahepohia, e ara te tōmite faʻatupu i te mau mea atoʻa. Te mea e hinaʻarohia, ʻia ʻō nei haere mai i raro aʻe te faito i hōroʻahia atu. 130 kiro, terā tā tātou faito, haere atu e tātou i hoe. Raro aʻe nei mai, e tuʻu mai tātou tā tātou kiro hou. Mea ʻoaʻoa paʻi tātou ʻia faʻaʻāfaro maitaʻi, ʻeiaha tātou i riri mai i muri iho. ʻAita e fifi i ʻitehia. ʻAita e fifi i ʻitehia ra, ʻo te tupu maitaʻi ra tā mātou faʻanahoraʻa. I niʻa i teie mahora, tē tāpiripiri nei te mau pupu i te mau tāpaʻo i niʻa i te vaʻa, tāʻamuʻamu atu ai te ato e te ama, e ara, ʻeiaha te tahi fifi e tupu mai, hōʻē ā nō te mau pupu ʻaravihi. Ouais, c'est important, ben, pour éviter, ʻĀ, e mea faufaʻa roa e faʻaineine maitaʻi te vaʻa, ʻia ʻore e parari i roto i te hoeraʻa. Nos pirogues. Et là, vous voyez un petit peu contre qui vous allez ramer ? ʻUa ʻite hoʻi mātou ʻo vai mā tā mātou e ʻaro i roto i te tataʻuraʻa. Ça va, ça met pas un petit peu la pression ? E mea huru mataʻu atoʻa. Terā rā, ʻua ineine roa mātou nō teie hoeraʻa. I teie matahiti, vaʻu pupu nō te ara mai, tō Farāni, Niu Terani e pae pupu vehi. Main goal is just to have fun and ʻUa faʻaineine maoro ia mātou, nō tino mai te hoeraʻa Molokaʻi, e noa atu, ʻua ineine, vai noa te mataʻu i roto iāʻu, ʻāreʻa rā nō tōʻu mau hoa, ʻaita ia, ʻaita, ʻua ineine. Yeah, we're ready. Hōroʻahia te fārereiraʻa ananahi poʻipoʻi i te hora 8 e te ʻāfa nō te mau mātuatua e te mau taureʻa, 5 minuti i muri mai i te fārereiraʻa ia a te mau vahine, hoeraʻa 15 kirometera te ātea i rotopū ia Taputapuātea e ʻo Uturoa. Terā mai tē faʻahiti atu ananahi te tuhaʻa mātāmua nō teie tataʻuraʻa rahi hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa 2025 hōroʻahia ai, Huahine Raʻiātea, ʻo vai tē haru mai i te perapeio i teie matahiti, Shell Vaʻa nei, Team OPT, Air Tahiti ʻaore rā EDT Vaʻa, ʻua haere atu tō mātou mau pāpaʻi veʻa vai tiare nā uta Désiré Teivao, e ʻo Hoanui Atuahiva e uiui i tō ʻoutou manaʻo, faʻaroʻo mai. Mā, te matara mai te matahiti, ē? Rātou te pupu pūai roa te matahiti. Mai te, rātou pupu pūai, mea rahi pupu pūai, ē? Mea, ui nō matara mai EDT, ē? J'ai cru entendre parler qu'il y avait ʻUa faʻaroʻo vau mea pūai te feiā hoe nō OPT, nōʻu ʻo OPT niʻa noa te hoeraʻa vaʻa Molokai, rātou tei manuia mai, pēnei aʻe, ʻo rātou atoʻa tei haru mai i te Hawaiki nui. Hawaiki nui. Mea tei ʻo Shell, ā? Shell, ia te mea tōna haru noa ra. Bon, ʻoia ia OPT, ā? ʻEre tō OPT te mea ʻino, mea pūai tō, ā? Bon, tāʻu ʻo Shell, ā? Haere atu ā Shell, terā noa. I tōʻu manaʻo, nā te pupu OPT e haru i te rē mātāmua, nō te mea i roto i te hoeraʻa nō Molokai, nā rātou i haru i te rē mātāmua. Terā hou tātou ʻa ʻōpani atu ai tā tātou ʻapi Hawaiki Nui Vaʻa, hiʻo mai na tātou i te parau o Marotea Flore, 28 matahiti, tamariʻi teie nō Huahine, e amo ra i te tiʻaraʻa taote tauromi, 3 matahiti tōna ʻohiparaʻa i Tahiti nei, e i teie mahana ʻua faʻaoti e hoʻi Huahine e ʻohipa ai, ʻua riro atoʻa na ʻoia ei taʻata hoe nō teie hoeraʻa Hawaiki Nui Vaʻa, nāna e ʻāpeʻe ra i te pupu Timi Huahine, fārerei-roa-hia atu ʻoia nā ia Bennett, e ʻo Désiré Teivao, e tae noa atu ia Quentin Lacour. Nō tōna here i te tūʻaro i te parau ra o te vaʻa, i ʻōpua ai ʻo Marotea e reva i te fenua Farāni, nō te tītau i te tiʻaraʻa taote tauromi. Muri mai 5 matahiti i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Bordeaux, ʻua roaʻa mai tāna parau tūʻite. Voilà, quand j'étais au lycée, I tāʻu tau haʻapiʻiraʻa tuarua, mea au roa nāʻu i te tūʻaro, te vaʻa iho ā rā, ʻua roaʻa atoʻa vau te parau o te ea, ʻaita rā vau i hinaʻaro e ʻia riro mai ei taote. Te tumu, mea maoro te tau haʻapiʻiraʻa, i manaʻo ai au i te tiʻaraʻa taote tauromi, matahiti 2021 i te roaʻaraʻa i tāʻu parau tūʻite, ʻua rave au i te ʻohipa i Farāni, i te fenua nei, i roto i te mau motu e i Tahiti. Emplacement dans les îles, à Tahiti. Matahiti maʻiri, ʻua roaʻa iāna i te hoʻi i niʻa i tōna fenua ʻāiʻa nō Matairea, e ʻua roaʻa iāna i te haʻamau i tāna piha tauromiraʻa. ʻAita tōna here i te vaʻa i ʻore riʻi noa aʻe, inaha ʻua ʻāpeʻe ʻoia i te pupu Team OPT i roto i tāna faʻaineineraʻa. E te matahiti nā muri ia ia Team Huahine. Mai te peu e taʻata hoe ʻoe, e taote tauromi atoʻa, mea ʻōhie te raveraʻa, e ʻite ʻoiʻoi noa ʻoe, nāhea e rave, nāhea e rapaʻau, inaha, ʻua ora ʻoe i roto i teie tūʻaro. Hau atu ei taote tauromi, ʻua riro atoʻa ʻo Marotea ei tariʻa faʻaroʻo i te mau hinaʻaro o te feiā hoe, rāveʻa tāmarūraʻa ia rātou, rāveʻa faʻatupu atoʻa rā i te tiʻaturiraʻa i roto ia rātou. Savoir que tu es suivi par quelqu'un qui peut te dire si c'est ʻIa ʻāpeʻe pāpū anaʻe hia ʻoe, e mea faufaʻa roa nō te feruriraʻa o te taʻata hoe. Tē vai ra ihora te tauromiraʻa nō te tāmarū i te tino, ʻia hope anaʻe te faʻaineineraʻa, terā mau māuiui riʻi, e hiʻoraʻa, ʻia pārahi anaʻe ʻoe i roto i te vaʻa, e motu riʻi mai te taeraʻa toto i roto i te ʻāvae. E tano ʻia tuʻu te ʻāvae i niʻa, terā riʻi te tahi mau tauturu tā mātou e nehenehe e hōroʻa. Les jambes un peu sur un mur et tout. Nō teie Hawaiki Nui Vaʻa e ʻāpeʻe atu ʻo Marotea ia Team Huahine tae atu i te tuhaʻa hopeʻa i Popora, hoʻi atu ai i Huahine, nō te haʻapaʻo i tōna vaʻa mataʻeinaʻa. E mai tātou i te fenua nei, nō teie parau huru rau, hōʻē tuhaʻa nō te tāfare ʻāuri nō te fare toa Ipe Brico e ʻo Catherine Aloy tei topa i teie poʻipoʻi, hau i te 25 mētera te roa, ʻua perehiuhia te tahi mau pereʻoʻo tei tāpeʻa i raro aʻe i teie tāmarū, ʻaita rā hōʻē taʻata i roto i te mau pereʻoʻo i te taime a tupu ai teie nei ʻati, mai tā tātou i te mea i niʻa i tā tātou mau hōhoʻa. Haere roa tātou i teie nei Taravao nō teie parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te huiraʻatira, inaha ʻua ineine hope roa te parau nō te faʻaʻāpīraʻa e te tāraʻa i tō rātou purōmu, i niʻa i te hōʻē roaraʻa e 3 kirometera te ātea, mai tā Davidson e haʻapāpū mai tātou. ʻUa hope roa te faʻaʻāpīraʻa purōmu i Taravao aʻera. ʻUa tāpouruahia te mau purōmu ʻino roa i te tau. Te purōmu atoʻa hoʻi ʻa piʻi-noa-hia Mamachou, tāmau atoʻahia ʻa vetahi mau haʻamarūraʻa tere i vetahi mau vāhi. Tē ravehia ra i teie mau mahana noa atu ā ia te ua, te pēniraʻa i te purōmu, e te tāmaumauraʻa ia i te mau paru vai ārairaʻa. Faufaʻa roa teie mau paru vai nō te nūnaʻa hoʻi nō Taravao nei, e tō rāpae atoʻa rā, nō te faʻaararaʻa ia i te feiā faʻahoro, tē vai ra teie faʻanahoraʻa i ʻō nei. Te pēni i niʻa i te mau haʻamarūraʻa tere, ʻohipa faufaʻa roa ia teie nā te feiā faʻahoro pereʻoʻo, ʻaita i mātau i teie mau ʻaveiʻa ʻāpī. Te vāhi fifi i teie vāhi, te tuʻuraʻahia i te haʻamaruraʻa tere. ʻAita paʻi te taʻata i mātau atu ra, e tano iho ā ia teie mau paru vai, ʻaita anaʻe, e fifi paʻi te roaʻa. Pēnihia i niʻa i te mau haʻamaruraʻa tere, e faʻatiʻa-atoʻa-hia rā te mau paru vai nō te faʻaararaʻa ia i te taʻata. 45 mirioni te tāpura faufaʻa haʻamāuʻaraʻa, amohia e te hau fenua, ʻohipa tīaʻi-maoro-hia e te nūnaʻa nō Taravao, purōmu faufaʻa roa atoʻa hoʻi nā te nūnaʻa taʻata nō te mataʻeinaʻa. E teie parau poto nā tātou tē faʻaarahia mai ra e te taupupū ra te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo i te reira, mai Papeʻete haere atu i Paea, te tumu nō teie ia mātini nāna e ʻāfaʻi i teie mau pauti mai rōpū i te tahi aʻe pae o te purōmu. ʻUa ʻino teie nei mātini, te auraʻa nō ʻoutou e tere mai ananahi mai Paea haere atu mai i Papeʻete nei, e piti purōmu tereraʻa. I teie rā, ʻia tae ra i te taime ahiahi, hōʻē noa ia purōmu nō te hoʻiraʻa atu, nā tātou te reira e faʻaʻoromaʻi maitaʻi mai. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai, e roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vemiti Elo, fāriʻi atoʻa mai ʻoia tā tātou manihini, ʻia René Temeharo, mai te peu hōmā te tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora tāmāʻa maitaʻi. Taʻa ʻē tātou i niʻa i te mau hōhoʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa rima ia tō Tuhaʻa Pae i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae.